ប្រសិនបើយើងក្រហើយយើងអត់មានលទ្ធភាពនៅក្នុងការបន្តការសិក្សានៅសាកលវិទ្យាល័យតើយើងគួរតែធ្វើយ៉ាងណាខ្ញុំបានធ្វើការ post នៅក្នុង Facebook របស់ខ្ញុំដោយសុំមតិយោបល់ពីបងប្អូនរបស់យើងហើយមានការចូលរួមច្រើនមែនទែនហើយមតិយោបល់របស់គាត់គឺសុទ្ធតែល្អបន្ទាប់ពីទស្សនាវីដេអូនេះចប់អាចទៅមើលនៅការ post របស់ខ្ញុំវិញហើយមើលការចូលរួមបទពិសោធន៍របស់អ្នកដែលគាត់ធ្លាប់ឆ្លងកាត់ព្រោះគាត់អត់មានលទ្ធភាពប៉ុន្តែគាត់នៅតែអាចបន្តការសិក្សានៅសាកលវិទ្យាល័យបានហើយសម្រាប់ការដែលខ្ញុំមកធ្វើវីដេអូនេះឡើងគឺទី1ខ្ញុំចង់បង្ហាញអំពីបទពិសោធន៍ជាក់ស្ដែងដែលខ្ញុំមិនមានលទ្ធភាពបន្តការសិក្សានៅសាកលវិទ្យាល័យដូចគ្នាក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំអាចរកវិធីដើម្បីខ្ញុំកំពុងតែសិក្សាតែម្ដងហើយខ្ញុំគិតថាបទពិសោធន៍របស់ខ្ញុំនេះអាចនឹងជួយទៅដល់បងប្អូនអរគ្នាហើយមួយវិញទៀតខ្ញុំនឹងបង្ហាញបងប្អូនអរគ្នាពាក់ព័ន្ធទៅនឹងតើយើងមានជំរឿអីខ្លះហើយជំរឿទាំងអស់ហ្នឹងគឺជាជំរឿដែលខ្ញុំធ្លាប់គិតកន្លងមកថាតើយើងអាចធ្វើបានប៉ះសិនបើយើងអត់មានលទ្ធភាពជាចុងក្រោយក៏ខ្ញុំនឹងលើកជាសំណូមពរខ្លះៗដែរបាទទៅកាន់អ្នកដែលគាត់ជាប់ពាក់ព័ន្ធជាមួយរឿងហ្នឹងបាទចាប់ផ្ដើមដំបូងគឺខ្ញុំចង់បង្ហាញបងប្អូនអរគ្នាអំពីបទពិសោធន៍របស់ខ្ញុំខ្ញុំគឺជាសិស្សមកពីតាមខេត្តទេឡើងមករៀននៅភ្នំពេញនៅក្នុងឆ្នាំ2018ពេលនោះខ្ញុំចប់បាក់ឌុបហើយសម្រាប់ពេលដែលខ្ញុំរៀនតាំងពីអនុវិទ្យាល័យថ្នាក់ទី9ខ្ញុំចាំបានពេលនោះគឺខ្ញុំចាប់ដើមគិតហើយថាខ្លួនឯងនឹងជ្រើសជំនាញអីហើយនឹងបន្តការសិក្សានៅសាកលវិទ្យាល័យហើយខ្ញុំគឺមានក្តីសម័យថាខ្ញុំចង់បន្តមកសាកលវិទ្យាល័យខ្លាំងមែនទែនក៏ប៉ុន្តែនៅពេលដែលកលែកទៅមើលក្រុមគ្រួសាររបស់យើងលទ្ធភាពនៃការដែលឲ្យយើងបន្តការសិក្សាមកសាកលវិទ្យាល័យហ្នឹងគឺខ្ញុំដឹងខ្លួនឯងហើយក៏ដឹងពីស្ថានភាពគ្រួសាររបស់ខ្លួនឯងដែរប៉ះសិនបើអត់ខំប្រឹងរៀនហើយប៉ះសិនបើអត់បាននិទេសល្អទេប្រហែលជាខ្ញុំអត់អាចបន្តការសិក្សាមកសាកលវិទ្យាល័យទេហើយពេលនោះហើយដែលចាប់ផ្ដើមដឹងអំពីសារៈសំខាន់និងគុណតម្លៃនៃការអប់រំធ្វើឲ្យខ្ញុំមានការខិតខំប្រឹងប្រែងរៀនតាំងពីថ្នាក់ទី9រហូតដល់ថ្នាក់ទី12ហ្នឹងបាទរហូតដល់ទទួលបានឱកាសបន្តការសិក្សាមកដល់សាកលវិទ្យាល័យដូចពេលបច្ចុប្បន្នហ្នឹងមុននឹងខ្ញុំចូលទៅដល់វិធីសាស្ត្រផ្សេងៗខ្ញុំចង់ឲ្យបងប្អូនដែលជាសិស្សកំពុងតែសិក្សានៅអនុវិទ្យាល័យក្តីនៅវិទ្យាល័យក្តីគាត់គិតប៉ះសិនបើគាត់មានគោលបំណងថាគាត់បន្តការសិក្សាមកសាកលវិទ្យាល័យហើយប៉ះសិនបើគាត់មើលឃើញថាគ្រូសាស្ត្ររបស់គាត់អត់មានលទ្ធភាពទេគាត់ត្រូវដឹងមុនបាទដឹងមុនហើយត្រៀមលក្ខណៈមុនទាំងអស់ត្រូវគិតរៀបចំនៅផែនការថាធ្វើម៉េចដើម្បីឲ្យខ្លួនឯងបានមករៀនដល់សាកលវិទ្យាល័យបានទោះជាយើងអត់មានលទ្ធភាពគ្រប់គ្រាន់ក៏ដោយខ្ញុំចង់ឲ្យបងប្អូនទាំងអស់គ្នាគិតត្រឡប់ទៅខ្លួនឯងវិញហើយមើលខ្លួនឯងថាតើខ្លួនឯងពិតជាចង់បន្តការសិក្សាមកសាកលវិទ្យាល័យនោះពិតប្រាកដមែនអត់ហើយយល់ថាការអប់រំមានសារៈសំខាន់សម្រាប់ខ្លួនឯងពិតប្រាកដមែនអត់អញ្ចឹងយើងត្រូវសួរខ្លួនឯងមុនពីព្រោះវាកើតអំពីចំណង់ការគិតរបស់យើងហើយការចង់ផ្លាស់ប្ដូរខ្លួនឯងដើម្បីឲ្យយើងទទួលបាននូវការអប់រំកម្រិតខ្ពស់ថ្នាក់បញ្ញាបត្រក្តីអ្នកខ្លះមានក្តីសម័យរហូតដល់ចប់ថ្នាក់អនុបណ្ឌិតថ្នាក់បណ្ឌិតក្តីអញ្ចឹងយើងធ្លាប់មានក្តីសម័យនឹងអត់ហើយវាគឺជាក្តីសម័យដែលយើងមានចំណង់ឆាបឈូលខ្លាំងអត់ហើយវិធីសាស្ត្រនឹងតិចដែលខ្ញុំឲ្យនោះគឺឲ្យទៅដល់អ្នកដែលគាត់ចង់រៀនតែប៉ុណ្ណោះមានន័យថាគាត់ចង់នឹងគឺចង់មែនតើមិនមែនចង់លុំលុំចង់លេងលេងណាយើងអត់មានលទ្ធភាពហើយក៏ប៉ុន្តែយើងចង់រៀនអានេះគឺខ្ញុំចង់ឲ្យសាររបស់ខ្ញុំនឹងការចែករំលែករបស់ខ្ញុំទៅដល់អ្នកដែលគាត់ចង់រៀនខ្លាំងមែនតើក៏ប៉ុន្តែគាត់អត់មានលទ្ធភាពហើយទាំងអស់គ្នាខ្ញុំគិតថាវាអយុត្តិធម៌ថាយើងកើតមកជាកូនអ្នកក្រីក្រហើយយើងមិនសូវមានឱកាសអានោះគឺយើងជារឿងពិតថាយើងត្រូវទទួលយកការពិតនឹងថាយើងកើតមកក្រីក្រយើងមិនអាចជ្រើសរើសបានទេយើងអត់អាចជ្រើសបានទេក៏ប៉ុន្តែយើងអាចផ្លាស់ប្ដូរខ្លួនឯងបានបាទយើងអាចរកវិធីសាស្ត្រដើម្បីផ្លាស់ប្ដូរខ្លួនឯងដើម្បីទទួលបានការអប់រំកម្រិតខ្ពស់ពីមួយថ្នាក់ទៅមួយថ្នាក់បានយើងត្រូវសួរខ្លួនឯងជាមុនសិនខ្លួនឯងចង់មែនអត់ហើយមានការតស៊ូអត់បាទពីព្រោះនៅពេលដែលយើងនិយាយអំពីវិធីសាស្ត្រផ្សេងៗសម្រាប់កូនអ្នកក្រគឺវាពិបាកបងប្អូនអរគ្នាវាពិបាកខ្លាំងមែនទែនដោយសារយើងត្រូវទៀមទាការតស៊ូការមុមុតហើយនិងការតាំងចិត្តខ្លាំងមែនទែនប៉ះសិនបើអត់មានការតាំងចិត្តអត់មានការតស៊ូទេគាត់នឹងបោះបង់នៅពេលណាមួយពីព្រោះចូលមកដល់សកលគឺគាត់ធ្វើវិធីសាស្ត្រអនុវត្តធ្វើវិធីសាស្ត្រទាំងអស់ហ្នឹងទៅវាពិបាកប៉ះសិនបើគាត់អត់មានការតាំងចិត្តនឹងខ្ពស់ទេគាត់នឹងបោះបង់នៅពេលណាមួយហើយឈានចូលទៅដល់ចំណុចដែលខ្ញុំចង់លើកឡើងចំណុចទី1ដែលជាបទពិសោធន៍របស់ខ្ញុំដែរគឺពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការដែលយើងខំរៀនដើម្បីទទួលបានអាហារូបករណ៍អញ្ចឹងខ្ញុំក៏ធ្លាប់និយាយនៅក្នុងវីដេអូមុនដែរពាក់ព័ន្ធជាមួយធ្វើម៉េចដើម្បីទទួលបានអាហារូបករណ៍សិក្សានៅថ្នាក់មហាវិទ្យាល័យអញ្ចឹងទាំងអស់គ្នាអាចចូលទៅមើលវីដេអូនឹងឡើងវិញដែលវាចេញពីបទពិសោធន៍របស់ខ្ញុំធ្វើម៉េចដើម្បីបានអាហារូបករណ៍ហើយត្រៀមយ៉ាងម៉េចត្រូវដឹងព័ត៌មានយ៉ាងម៉េចខ្ញុំនិយាយលម្អិតនៅក្នុងវីដេអូហ្នឹងហើយក៏ប៉ុន្តែចង់បញ្ជាក់បន្ថែមខ្លីៗនៅក្នុងវីដេអូនេះទៀតថាអាហារូបករណ៍
cứ cái phần đó là ai thì cắn sơ đại bù cải và phía cho đánh cứ sơ bù cải vua sơ bù cải quát bà lông ban đi tê lo tới đó cái này nè đại bù cải bà lông ban đi tê lo tới quát mình mang là hai đồng cơ thử ấy rứa có quát đa tư bà lông tam sả la rứa có quát đa tư bà lông tam ở cả hai đồng cơ tam của xung tháp ban như nè nó có kê thử ca ca bà lông này chẳng tiêm tiên nơi sầm mặt tập phía bao dương làm bây từ bà lông do hai đồng cơ tỏ hơn hào ấy kia miên kết ha nè chỉ câu nè cro nè chỉ câu nè miên cứ kết kết đấy ai từ tỏ cái này miên sầm mặt tập phía bà lông do hai đồng cơ cứ kê ai hà bà con nó từ nhẹ từ ở khnì hái cho khnôm thua xua từ lập từ vinh từ can nhẹ đại qua tha chong ba này hà bà con chong ba này hà bà con nè chăng ca chong ba này hà bà con khnôm phải học hái tha hà bà con phiền chấn ban từ sơ bậc cái phiền chấn ban từ sơ bậc cái có bàn tay dương ban treo khuôn lẹ khẩn nạ khuôn anh ai bậc cái hao đường nơi đại dương thử cẩn lấy một mơ khuôn anh ca tăng chất bậc khuôn anh hãy khom riêng ai bậc cái nằm mấy ban này hà bà con có bàn tay có miên này hà bà con mua chùm nôn tiết cứ ao tam rồi dẹt hà bà con từ ăn tập phiền sầm nhẹ nhẹ cây đó bà sẽ nhận nhẹ cái đó chân quạt cây cỏ bật bật cát hỏi kia nông phát đó là tập hiệp ở quạt còn ta miên môi chùm luôn vì mình chưa ăn đôi giải hạn của con đôi tam giải ca bật lóng này hai co từ tam ông ca cái đang được tham bị bàn nên có kia phát đó là hạn của con đấy chỉ chùm núi hỏi ca chui bật quạt nó chui ban chưa ăn mình tên sẽ nhận nhẹ để quạt cây cỏ bật bật cát hỏi quạt tròn riền chân quạt to su tới quạt riền cho bốn năm tới hỏi ca chui ôm bật thầm bà tiếng lại chạy về tiếng ca sạn nơi nông chui ôm bật thầm xem xây tiền sẽ nhận quạt riền là hỗ trợ chồng này tìm mùi này cứ trong trong mà hai anh ta nắng hà dương cứ không bằng riêng đám bấy ai từ tụ bán à hà đồ cỏ ở trong cỏ thu lọp ban chào xua từ vinh đài thà à hà đồ cỏ phía trấn cứ đo là ai từ căn sơ và cài hỏi sơ và cài phía trấn cứ chỉ nhẹ đại quan miên là tập hiệp sập hay dương hay dễ đơn hay thà hay đấy ban chia sơ một cái phía trấn quan chỉ nhẹ đại quan miên là tập hiệp sập đại sao bây đại quan miên là tập hiệp sập quan riêng sả la là o quan miên cá cột cùng là o chẳng cứ quan không vẫn riêng tiết tứ cứ một cái còn bắt tay sầm nhập câu nhẹ cro từ ngọc này ở trong cơ thà câu nhẹ cro co mình tranh câu nhẹ miên này được câu nhẹ quan miên là tập hiệp này nó bây đại dương to su khang á na cứ dương ai riêng một cái đối khnì hay từ ngọc này sang kênh khơi thà phía trấn tới chỉ nhẹ đại quan miên là tập hiệp mua chấm nuôn dương mình vậy may đừng ở hay dương vậy thang nè đại quan mình là tiếp về khác qua tư chứ mình sơ khoa khoai riêng riêng sâu mình còn bà tái dương về đại đăng thật luôn anh những ăn mình là tập tiếp riêng thở khom bằng riêng và sân bà dương ca được non cru sa đây mình sơ thu thiệt dương đăng luôn anh cứ dương thở khom bằng riêng bà còn ao kế anh nói chuyện đừng bọc kế miền pa mạ kế cút cung gì ấy anh nói chuyện đừng bọc kế dương công từng cui chẳng này kế hai ao thua sẽ cam mà phía bên sau đó mới phạm đôi chỉ vật bọc luôn ảnh vì phù dương tề chi nè đại cầm nọt nơi chỉ vật bọc luôn ảnh chắc vật sân bay dương trắng bật bọc cát dương thở phạm đô chỉ vật bọc dương hồi trong chưa chạy tháng sự mặt tập phía bọn này là ở tu chỉ dương mình ban riêng sả lá thay đôi kế còn bà ta dương ai miên ở cả từ lưới ca không bằng của ở cả sma sma khỉa kết bài anh chạy tháng sử nhập nè miên rưu con nè cỏ tê nì tê ê rưu con ở hào vừa con nè chứ sao bọc nhóm thông trở lại ní miên này tháng bà sân bà đăng thật luôn anh mình sơ miên là tập phía đăng thật luôn anh được nông cru xa môi đài mình sơ thu thía chân thằng ở khỉa cu tay không bằng riêng miên tài ca không bằng riêng tài bà nọ để ai plak đồ chi bà phía ai plak đồ anh ạ cốt ai khắc đồ nơi khuôn dương vì bạn đại bọn bà dương muốn là hốt đó dương ai khắc đồ dương nơi bên ạ cốt chân chưa dạy thao bà sân bà nhóm ọt bà này hàm có rưu có ọt bà dìm không răng riêng là hốt mà đó sẽ gặp sự lại thế mà lại bên ý bà hai chiếc chung thử thua ca nghe đòi bà cầm lãng chắp đám thua ca nghe ọt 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 riêng đôi bà cho bọn này chân tổng ọc nế trời tài không răng riêng dương công tô chất nâng previous ná cứ dương thử tài không răng riêng ở bây phạc đồ chắp bì bì dương này to tới cầm ai con bà dương quạt bà bà cầm ai nẹ chùm non cái đôi bà dương quạt bà bà quạt là ai bàn riêng chẳng anh ấy cứ chưa chùm nói tìm mùi cho thà riêng cầm sát tí giấy bà tay chùm nâng video nếu chùm mọt trong dây riêng cầm sát ấy khăn bếch ấy nhưng còn là trong chạy lấy bọt về sát ai tầng ốc nìa bàn dùl hồi bàn đấng và sân ba phôn phôn mùi chùm nôn quạt chìa câu nẹ mình sơ thu thuế và tay quạt mình sơ khoai khoa rương ca xa quạt đăng đặc luôn quạt mình sơ miên là tập hiệp riêng được co mình sơ thu thuế quạt bài chìa từ thua rương mình là o kịch xả la mình châu riêng chẳng miên đây tha ca đại thua nâng cư nâng bằng hành và chạy bì à nạc quạt bạc quạt hài chùm nói tí bí cư ca riêng phong là ca thua cả phong miên nẹ chìa chờ này quạt bàn xoay lòi bọt bì xót bạc quạt bẹo bọn tình nâng ca video mùi đá anh chân tổng ác này ai tới chỗ mưa video nâng làng bình trong giấy lùm ảnh mến tên bẹp bọn tên bọn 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 nhầm tất đá bẹp bọn mùi ca riêng phong thươi ca phong hồi thư mách đâm bây ban ca nghị thươi nông niêm dương tùm chọp tì đọc bí nước ta dương ai thươi bản ca riêng phong thươi ca phong tổng ác này bê đại dương chọp tì đọc bí máu cơ dương công và can ca nghị mình này thay dương cô đang bao dương cứ thử cá prạ đâm bây cút cuông khuôn ảnh đâm bây chạy chạy như lửa ca
chạy vì bây giờ thay bao dương nâng dương xóm là mấy băng xà là trong phần sân bao chùm rơi tim mùi dương ọt ách ba này hạt bà cò dương chi dương rô khúc ở lại ngay à hạt bà cò miên tra nó ọc nha thử chi dương đông bò rồi miên hỏi đạp bị ở bàn tra có phần tay phần sân bao nơi ta cho áp cứ dương thử bà can tha chùm đôi tìm này cứ khuôn tìm băng khuôn này miên tha dương thử tại khom prăng tu tam vị thi nào cả đói ai đã ca nghe nó cứ sốt trở rật cứ dương ách rô lùi xùm nhạp cút cung khuôn ánh xùm nhạp xóm xùm nhạp băng thay xà là bản chân là bê đây dương tranh bì ở như chiêm bao dương hai nữa nghe là cốt và sân bờ dương chung chơi dương từ tu ban lên tập hòa lọ dương cả lấy một mưa bao từ sau chỉ vật bờ dương mình cứ dương miền ca to su khang mệt tên bạn chẳng mang trong trang ai từng ở kia thở tai to su và sân bờ dương trang riêng khang mệt tên thằng chấm lệnh đi mẹ khác tiết quan ở đời ra quan cho bị thi đập bị thay thay máu chẳng quan ở toàn xòm từ nâng bạn lại bạt thay như này chẳng quan từ châu riêng phim tới hay chom quan ở toàn mình là phía phong mẹ khác tiết quan tục pin mà chăn nam sơn mẹ khác mà chăn nam rồi có pin chăn nam viết khác pin để ở để dương đăng cô đã bờ dương thay dương máu cứ máu thui cá dương chân vì sọc máu cứ dương đã bay thôi cá đã bay xong lối đã bay riền chắc là pê đã dương đăng cô đã nữa tôi dương khan mà nắm dương xoam luôn anh tận nâng ca thôi ca nghe dần dương thôi ca nghe cái đời ao từ ban chấm nô hơi ca nghe nó soi trở lại liệt pê ai than ở pê đã dương xong lối ban hết dương ai từ riền sao tết hay dương thôi ca bên mau bị chăn đó sọc rồi còn dương riền ven giúp dương thôi ca pê ngay cứ dương miên ao cá chả ăn giờ mẹ đã dương ai riền và đá dương thôi ca và đá dương cút cung luôn anh và đá hết có vị trí bắt về sau bao nhiêu này trong xong can bao về sau tim muối để sạc nhiêu ba này hạt có còn phải tái hạt có ai chui trong bàn tổng ở hề chui tay từ lưỡi cá băng tay ra xài còn phải tái cá trái viên phải chăm cái này cứ dương thở tái rô ca nghe thưa là mấy phút cuối cùng này chắc là nó cứ chui chúng nó tippy để trong bàn xong cả thời ở ní có ai thưa bàn này ní chọn chúng nó tippy chúng nó ti bấy khi mà thua chui bấy còn phải tái khi thua bàn mở nâng bàn khơi ở bẹp phòn chúng mới nâng cầm chơi cá sáng sáng chẳng đời xa riêng nó cứ ở sơ miên thế này nhám nơi cao một chi nhưng còn phải tái cứ từ ní kia cứ cái bắt đầu cầm chơi tổng ở ní ní kia cái bắt đầu cầm chơi rồi nhám càng sáng được không ạ tram mũi đây dương copy các chơi từ thua ấy xin mình gặp các sát hai chim miên kia miên là tra tiếp chương là tra xin xin miên này tha dương ai chơi từ nia kia đam bay dương máu cả do máu cuối cùng cả sao bao dương miên này tha dương mình ớt clang pê tê dương miên mà là mồm đấy các bạn thấy vì ớt ai chui dương riêng cho bán bốn trăm năm này các bạn thấy nửa pê để dương ai rồi cùng chơi năng tới dương ai riêng cho là hồ ta đó bốn trăm năm ai sự nghiệp thoáng chấm lệch năng đá nơi Campuchia dương nơi khmai dương cửa toàn miên ca cầm chay ca xa nó pi đi vào tháp bà thế cứ sầm nhạp nơi sọc kế dương miền bà nơi sọc kế cứ miền cầm chay ca xa pi đi vào tháp bà nó hai nửa pê đài dương riêng chọp riêng ấy dương tới bàn dương rột xong cái vinh bà mình này tháp bong xong cái vinh nửa pê đài dương riêng chọp chạp đám miền ca nghề dân chân cho mặt đăng tha lẹ khăn sầm nhạp cầm chay pi từ nia kia sầm nhạp ca xa nó kéo student loan nó vì dòng mạch thế chân của ông này ai sắc xa và thái mà xoay vô bị bọn mình nâng hồi dương đăng sạp tha bẹp bọn mùi rương cầm chay nó cứ thiết trần cứ ọt miên ở nà kê tông chay kê để xa pê để chay kê cứ dương ả rộm ọt sư sinh ngọp dương mi ả rộm thay dương chụp bẹp kê dương mi ả rộm thay chọp ẩm nô kê ả nâng có đời xa tay bà đại bọn này Campuchia dương nó cứ ọt toàn bàm sọp xài ở tử lý bẹp bọn mùi student loan nâng còn bà tay chung kết tha vi cứ chì rương lỗ hồi cứ chì rương đạch chung trong sân ôm po đài hồi dùm kết tha ca sân ôm po bọc nhau nó mình tự đo lại rưu con mình ai cài tùm rung chìa khá nạp thông mà ả lời ní bán này còn bà tay chung ní khó này chìa ca kết bọc nhau chung thua kết tăng vì chung riêng tì đọc bí anh thang bà sân bà miên ca nạp miên rõ tha bị ban mà chui dương á nè mà chui dương ta mà dạp sân nạp để quát trong riêng bất bật hồi kê chui dương ở ban riêng chóp mà đơn chìa lộ mà chết tui dương vui ca hóa dương xong kê vinh tam khỏi ảnh đứng lộ mà anh ấy cứ chưa ấy để trong trong sân ôm phố sân nhập và sân bao miên về nà cốt rồi có từ mốc tiết tử miên à cầm chay ca xa nó không ạ trap ca prạc tiếp mình tên sân nhập ôi sơ nẹ để quát trong riêng bất bật nó ngại quát ai ở riêng bàn bà quát ai chọp ca xa bàn chắc vì chui ngay thông sân nhập ôi sơ nhị sất cứ quát bàn và chọp ca xa hỏi quát miên à nà cốt please vàng vì bà bá sân nhập nẹ để quát ở sơ miên là tập hiệp nẹ khá quát trong riêng khăng mình tên bà tay quát mình miên là tập hiệp mình tới nhạc khác tiết của bọ bong nhạc khác tiết cứ to su là họ đo bán chọp trong chọp đàm chẳng chỉ trong cái ấy để trong trong sân ôm po và tham tiết cứ từ can ba mạ từ can miệt đà bảy đà bỏ sơ đại quát mình sơ miên là tập hiệp mình là quát đơn thà mình sơ miên là tập hiệp ấy còn bà tái ba mạ môi chấm nún quát ăn lương thực chặt ai côn bà quát bà to cả sàn nơi sẽ còn trở lại thì bà sân bà tu nhạc khác tiết ba này hai bà có bà tái khai trái vì khai ấy nó ba mạ quát ăn sơ lương thực chặt là sơ ấy phong chẳng câu nó này bạn thực chặt tưởng học này chẳng bà sân bà ba mạ đại quát cầm bông tai ai thật tu sơn nào video đồ này bà sân bà đang học này share tất cả đó phụ quát hỏi bà vua quát khởi tu chuyện mình là tập hiệp cái đấy chẳng cầm lang chặt pi ba mạ cứ phát triển sầm khăn mình đến cầm lang chặt pi ba mạ sầm khăn na sầm nhạc côn côn nó học này dương đăng ha dương ở ai ao lui từ can côn mọi dương sầm nhạc dương riêng đo chọp thế còn bà tay dương ai thành nông niêm chiều bùm đáy
ខ្ញុំមិនមែនថាអប់រំពួកគាត់ណាអាស្រ័យផងបាទខ្ញុំគ្រាន់តែចង់ចេញជាមតិយោបល់ប៉ះសិនបើពួករឿងនេះជារឿងពិតដោយសារ reflection មកវិញឆ្លោះប្រចាំងបោបសៅខ្លួនឯងវិញម៉ាក់របស់ខ្ញុំទោះបីជាគាត់អត់មានមានន័យថាគាត់ទោះជាគាត់អត់គាត់ដឹងថាគាត់អត់មានលទ្ធភាពសម្រាប់ឲ្យខ្ញុំតមកដល់សាកលវិទ្យាល័យក៏ដោយប៉ុន្តែគាត់ជំរុញខ្ញុំឲ្យរៀនឲ្យចប់វិទ្យាល័យហើយគាត់អដែលថាឲ្យខ្ញុំទៅធ្វើការនេះដើម្បីរកលុយគ្រប់គ្រងគ្រួសារអីហ៎បាទអញ្ចឹងនៅពេលដែលកំឡុងចិត្តពីគាត់ហ្នឹងដែលជួយជំរុញខ្ញុំបន្ថែមពេលដែលខ្ញុំចប់ទី12គឺខ្ញុំបានអាហារក៏ដូចដែលអ្វីដែលគាត់ធ្លាប់លើកទៅចិត្តកន្លងមកហើយគាត់ជឿជាក់ថាខ្ញុំអាចធ្វើបានហើយអានេះហើយដែលជាកម្លាំងចិត្តធំធេងមែនទែនហើយគាត់នៅតែអាចបន្តឲ្យខ្ញុំជំរុញឲ្យខ្ញុំមករៀនតនៅសាកលវិទ្យាល័យហើយគាត់គ្រប់គ្រងខ្ញុំឆ្នាំដំបូងហើយបន្ទាប់មកខ្ញុំរកគ្រប់គ្រងខ្លួនឯងអញ្ចឹងមានន័យថាទៅដល់ខ្ញុំធ្លាប់ឃើញរូបភាពមួយដែលគេបង្ហាញណាថាជំរុញឲ្យកូនទៅធ្វើការអ្នកខ្លះជំរុញឲ្យកូនទៅក្រៅប្រទេសហើយបន្ទាប់មកផ្ទះគេនឹងស្អាតទៅទៅគេបានផ្ទះធំអញ្ចឹងទៅហើយខ្ញុំបានឃើញរូបភាពដែលគេប្រៀបធៀបមួយទៀតគឺអ្នកដែលជំរុញឲ្យកូនទៅរៀនតនៅសាកលវិទ្យាល័យនៅផ្ទះដែលតមនៅផ្ទះនៅផ្ទះដែលតូចនៅផ្ទះដែលចាស់នឹងទៅដែរអញ្ចឹងយើងដឹងហើយនៅពេលដែលជំរុញឲ្យទៅធ្វើការធ្វើអីបានលុយគ្រប់គ្រងគ្រួសារមួយរយៈហ្នឹងក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំនៅតែជឿជាក់ទៅលើចំណេះដឹងថាមានតែចំណេះដឹងទេដែលជួយកូនជួយបុត្រធីតាប៉ិនប្រកបហើយខ្ញុំនៅចាំសម្ដីរបស់ម៉ាក់របស់ខ្ញុំដែលគាត់លើកឡើងតែគាត់តែងតែនិយាយប្រាប់ខ្ញុំពេលដែលខ្ញុំនៅរៀនគាត់ថាទោះជាគាត់រៀនអត់បានខ្ពស់គាត់និយាយឲ្យនេះទីចុះគាត់ថាម៉ែល្ងងក៏ប៉ុន្តែម៉ែអត់ឲ្យកូនល្ងងទេម៉ែឲ្យកូនរៀនឲ្យចប់ចុងចប់ដើមអានេះគឺជាពាក្យពេចន៍មួយមែនតើដែលខ្ញុំចាំក្នុងចិត្តថាទោះជាយ៉ាងណាក៏ដោយក៏គាត់បានជំរុញលើកទឹកចិត្តដល់យើងអញ្ចឹងយើងខំប្រឹងប្រថានអញ្ចឹងក៏សូមផ្ញើជាសារនេះទៅកាន់ប៉ាម៉ាក់ដតៃទៀតដែលគាត់មិនជាសូវមានលទ្ធភាពក៏ប៉ុន្តែកម្លាំងចិត្តដែលផ្ដល់ឲ្យកូនកូនគឺពិតជាសំខាន់កម្លាំងចិត្តដែលផ្ដល់ឲ្យកូនកូនពិតជាសំខាន់ហើយចំណុចចុងក្រោយដែលខ្ញុំចង់ធ្វើការស្នើសុំគឺខ្ញុំស្នើសុំទៅដល់សប្បុរសជននានាដែលគាត់មានន័យថាជាជនសប្បុរសចូលចិត្តធ្វើអំណោយទានក៏ដូចជាការចែកចម្លែកនៅទ្រព្យធនរបស់គាត់នៅពេលដែលគាត់ជោគជ័យហើយគាត់តែងតែចែកចម្លែកជាការចូលរួមការផ្គត់ផ្គង់បានអញ្ចឹងការចែកអំណោយទៅដល់ជនក្រីក្រហើយក៏ខ្ញុំសូមឲ្យក៏សូមស្នើសុំទៅដល់សប្បុរសជនឲ្យគាត់បានកលើកមកមើលការដែលចូលរួមជួយទៅកាន់សិស្សនិស្សិតដែលគាត់ក្រីក្រគាត់មិនមានលទ្ធភាពខ្ញុំចង់ឲ្យបានមានន័យថាបានការជួយជ្រោមជ្រែងអំពីសប្បុរសជននានាដែលប៉ះសិនបើគាត់ជាសិស្សជានិស្សិតដែលគាត់ចង់រៀនពិតប្រាកដមានន័យថាគាត់មានចំណង់ខ្លាំងនៅក្នុងការរៀនក៏ប៉ុន្តែដោយសារជីវភាពរបស់គាត់គាត់អត់អាចបន្តការសិក្សាបានអញ្ចឹងបើអាចការផ្ដល់ជាអាហារូបករណ៍ឲ្យគាត់ឬក៏ការជួយគ្រប់គ្រងគាត់នេះនឹងគឺជាផ្នែកមួយដែលអាចផ្លាស់ប្ដូរជីវិតរបស់គាត់បានអញ្ចឹងមានន័យថាប្រសិនបើសប្បុរសជននានាបានជួយទៅដល់ពួកគាត់ឲ្យបានបញ្ចប់ការសិក្សារយៈពេល4ឆ្នាំទៅលើថ្លៃសិក្សាក្តីឬក៏ជួយពួកគាត់តាមរយៈការជួយឲ្យការងារគាត់ធ្វើក្តីអានឹងគឺជារឿងដែលល្អមែនទែនដែលអាចជួយគាត់មកផ្នែកធំក្នុងការឲ្យគាត់អាចបញ្ចប់នៅការសិក្សារបស់គាត់ហើយអាចផ្លាស់ប្ដូរជីវិតគាត់បានតាមរយៈការសិក្សានឹងក៏ខ្ញុំបានឃើញហើយក៏សូមអរគុណទៅដល់សប្បុរសជនមួយចំនួនដែលគាត់បានជួយមើលឃើញអំពីគុណតម្លៃនៃការអប់រំនឹងហើយគាត់បានជួយក្មេងៗជាច្រើនហើយគាត់បានជួយអ្នកដែលគាត់មិនមានលទ្ធភាពបាទមិនមានលទ្ធភាពដើម្បីសិក្សាការសិក្សាអញ្ចឹងគាត់បានជួយបាទតាមរយៈការជិះផ្ដល់អាហារបកហើយបន្ទាប់មកនៅក្នុងកំឡុងពេលរៀនហ្នឹងគាត់ឲ្យទៅធ្វើការនៅក្នុងក្រុមហ៊ុនគាត់ទៀតអ្នកដែលគាត់ជោគជ័យភាគច្រើនគឺគាត់ចេញពីគ្រួសារក្រីក្រអញ្ចឹងគាត់តស៊ូខ្លាំងមែនទែនអញ្ចឹងនៅពេលដែលគាត់យល់អំពីគុណតម្លៃនៃការសិក្សារៀនសូត្រហ្នឹងគាត់យល់ពីអារម្មណ៍ដែលថាសិស្សគឺគាត់ចង់រៀនក៏ប៉ុន្តែអត់មានលទ្ធភាពរៀនអញ្ចឹងគាត់ក៏នៅពេលដែលគាត់ជោគជ័យពេលដែលគាត់មានលទ្ធភាពទៅគាត់បានជួយជ្រោមជ្រែងទៅដល់សិស្សនិស្សិតឲ្យគាត់បានរៀនសូត្រមិនបានច្រើនទេគាត់អត់អាចថាផ្ដល់ឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាគ្រប់តែគ្នាទេគឺគាត់ select មានតែគាត់ជ្រើសរើសយកអ្នកដែលគាត់ចង់រៀនពិតប្រាកដបាទអញ្ចឹងមានការសម្ភាសន៍ទៅគាត់ចង់រៀនពិតប្រាកដទៅគឺគាត់បានជួយហើយសម្រាប់ខ្ញុំឬក៏សម្រាប់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាប៉ះសិនបើទាំងអស់គ្នាខ្ញុំអត់តន់ជោគជ័យឬក៏អីទេខ្ញុំនៅរៀនឡើយទេក៏ប៉ុន្តែនៅពេលដែលថ្ងៃខាងមុខប្រសិនបើយើងថាមានលទ្ធភាពឬក៏យើងមានទ្រព្យសម្បត្តិមានអីគឺយើងត្រូវជួយជ្រោមជ្រែងបាទមិនថាជួយជ្រោមជ្រែងបងប្អូនយើងឬក៏ជួយជ្រោមជ្រែងអ្នកដែលគាត់អត់មានលទ្ធភាពរៀនសូត្រ
dương cua tai ai chui quát chui tam biếp na của bạn này bà ai chơi dương đó là hai cô anh đang trong vậy nơi pe khẳng bốc này chẳng ở cô này là cái này không video này cứ miên tai và phần đăng tế hỏi và sân ba được ở cái tham video này miên sản phẩm khánh rồi miệp sơ đại quan riêng nơi vị trí lấy hay quan mình miên là tập hiệp cung quán rồi miệp cam và to khai sản là sài gòn vị trí lấy ở cái này xong check share đăng chạy lấy video này và to ở cô này xong group chụp liền này ở cái này bye bye.